50 лагьай йисарин кӀуьнкӀвера Игъирви Теймуран хва Алибаладини Ялцугъви Эмирагъадин руш Санията Гуьйчайда са лезги хизан туькӀуьрзава. Абуруз вад аял жезва: кьве хвани пуд руш. Виридазни али тегьсил гузва, хайи чӀалар чирзава, гъил-фов агакьарзава. Халис касвилин къилихар авай Алибаладиз вири гуьйчайвийри лезги Алибала лугьузва ва ам и тӀвар алаз и дуьньядай куьч жезва. Пис жедай кар ам я хьи, абурун вад веледдиз хьайи 14 хтулдикай тек садазни къенин юкъуз хайи чӀал чиз амач. Чи и гунугдин къагьриман, гуьйчайви лезги Алибаладин хва Низами Сулейманов 1954 лагьай йисан июндин 6-даз Гуьйчай шегьерда дидедиз хьанва. Шегьердин пуд нумрадин урус мектебда муьжуьд синиф акьалтӀарайдалай кьулухъ, юкьван мектеб куьтягьун патал Дагъустандин Советский хуьруьз акъатзава. Ина юкьван мектеб акьалтӀарайдалай кьулухъ Дагъустандин девлетдин университетдин юриствилин факультетдик акатзава. Университет куьтягьна кьве йисуз аскервиле къуллугъ авурдалай кьулухъ Дагъустандин эдлиядин назирликда кӀвалахал акъваззава. 1983 лагьай йисуз Низами Сулейманова кӀвалахдин чка Азербайжандин эдлиядин назирликдиз элкъуьрзава. 1987 лагьай йисуз КцӀар райондин суддиз гьаким яз хтана, са пуд йисуз ина кӀвалахзава. 1990 лагьай йисуз кӀвалахдин чка Бакудин Али мягькемедиз элкъуьрзава. Са йисалай республикадин президент Аяз Муталимован серенжемдалди КцӀар райондин ижра гьакимиятдин кьиле тайинарзава. Муьжуьд вацралай Эбуьлфез Элчибея кӀвалахалай алудайдалай ахпа Урусатдиз куьч жезва. Ана ФЛИНКА-дин вице-президент, Дербент шегьердин вице-мэр кӀвалахайдалай кьулухъ пенсиядиз акъатна Гуьйчайдиз хтана ва гьана уьмуьр гьалзава. Пуд веледдин буба, кьуд хтулдин чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Чи къенин мугьман Шира Низами Сулейманов я. Низами муаллим, чи гунугдиз вун атурай, рагъ атурай. И куьн ахьтин са девирда КцӀариз чӀехиди, администрациядин кьил яз атанва хьи, гьа чӀавуз Азербайжанда са Низами Сулейманов авайди, президентвилиз намзед хьанва. Академик. Академик Низами Сулейманов. Виридаз гьакӀ жезва хьи, гьам КцӀариз атанвай хьиз. Адахъ галазни чун дустар тир. И арада Милли Межлисдин иджласра гьана санал чӀугвазвай тир. Низами. Низами муаллимдихъ галаз. Сара Иса Къамбер ам тирла, седр тирла. Ида гъил хкажна. Муаллим двойной адашам бурда. Ада ам ийизвай тир, зун пад хуьзвай тир. Низами муаллим, гила чна ихьтин са меслят ийин. Куьн дидедиз хьанва Гуьйчай районда. Аялвал куь Гуьйчайда фенва. Куь дидени, бубани, буба Эгъира, эсил-несил. Дидени эсил-несил Ахцегьин, Ялцугъра. Ялцугъра. Куьн дидедиз хьанва Гуьйчайда. Гуьйчайдан а чӀавуз са хейлин лезгияр авай тир, завай хьайитӀа. Пара авай тир лезгияр. Къени ава. Къени авазва, амма рахазмач. Ва рахан авач. Ахьтин хизанар ава, бубани, дидени кьве лезгияр я, ну, ЧӀал кӀандари. КӀвале абур вири рахазвайди азербайжан чӀалал. Куь и аялвал Гуьйчайда гьикӀ рикӀел хквезва? Зун ирид йисалди ада патав хьанвайди, бадедин. Ахпа бадедин патав завай хьи Дуружада? Ваъ, Гуьйчайда. Гуьйчайда вичел. Дуружадиз чун гьар гатуз фидай тир, тухудай тир, гьаниз, яйлахдиз. Вот. И амай вахтунда хъуьтӀуьз ана са хизан яшамиш жезвай тир, ама. Дуружада? Дуружада. Гьаман къаравул хьиз? Къаравул хьиз, Алаудин авазва ана. Абуру, да. Пара марагъдин кар я хьи, Низам муаллим. А Дуружа хуьре са 300-лай виниз кӀвалар авай. Совет девирда. Авай. Гьа 300-лай виниз кӀвал авай са хуьре мектеб авачир. Ана пионер лагерь авай, гьаман гатуз кӀвалахзавай тир. ЛагьайтӀа чун вири аялар тир, фидай тир а пионер лагерь, ана хъсан концертар гудай, ам идай, Агъдашдин, ам я, РОНО-дин патай амунвай. Регьбервал абуру ийизвай. Вот. Пионер, мектеб хьайи туш. Ана яшамиш жезвайбур тек са гатуз тир ман. Зун а хуьр, заз акуна хьи, а хуьре кьве гьавадин кӀвалар я вири, къванцин кӀвалар я, вични цӀийи кӀвалар туш, девирдин кӀвалар я, а чӀавуз мектеб вучиз эцигначир совет гьукуматда? Амма икӀ тир ман, эсас гьана абурун кесб чубанвал тир, а хуьруьн жемятдин. Абурун яйлахдиз хкаждай чпин лапагарар, суьруьяр вири. Ахпа гьанани атана гуьдруьдиз гьама. Я гьанани хкаж хьайила хизан амукьдай тир Дуружада. И гуьдруьдиз фидамазни. Хизан Дуружада амукьда. Бес аялар амукьзавай хьи, Дуружада авай аялар мектебдиз физ? Ва, садни ава Султаннуха, патав ава гьана, заз чида. Хуьр. Гьа чӀехи пай гьа хуьруьн абур, яшамиш жезвайбур гьана Султаннухадай тир. Абуруз ана мектебни авай, аман авай, кӀелай стар. Совет девирда 15 кӀвал, 20 кӀвал авай хуьрера мектебар жезди. 300 кӀвал авай хуьре мектеб авачиз, заз пара марагъ я, кар вучиз икӀ? За мад лугьузва, ана гатуз яшайиш авачир, ана, Гатуз мектебни авач, ма гатуз лазим, гатуз мектебни авач. ХъуьтӀуьз мектеб хьана кӀанзава хьи? ХъуьтӀуьз мектеб хьана кӀанзава хьи бес? Вай, гатуз ибур гьана яшамиш жезвай, хъуьтӀуьз ана касни авачир. Касни авачиз мектебниз вуж фидайла. Аяларни галаз физвани хъуьтӀуьз? Хизанар Султаннухадиз жедай, са пай Куьдруьдиз фидай тир, са бязи хизанар. А так, в основном, вични а хуьр пара дегь чӀаван къадим хуьр я. Вучиз лагьайтӀа зун а хуьре са сефер хьана, ана Руслан эфендидин кӀвале музейда акунмаз, ана гьи девирдин ана пуларни акъатнава, ана и дишегьлийрин абурни акъатнава, ихьтин япарик кутазвайбур, гъилерик кутазвайбур. Ахпа гьикьван яракьар акъатнава, чукӀулар, гьахьтин шейэр, пара шейэр жагъанва. Зун килигайди я, куьне чӀугур верилишдиз, адахъ галаз, Русланахъ галаз. Гьакьван къадим хуьр жен ва хуьруьн къене мектеб тежен пара аламатдин кар я. Яшамиш тежезвани мектеб жезвач. Низам муаллим, хквен чун куь адал вучтин, Дагъустандин уьмуьрдал. Куьне кӀвале-кӀвале кьве синиф Дагъустанда кӀел кьунва, 10 лагьай, 9 лагьай синифар. Ахпани зани Дагъустандин девлетдин университетдин гьукъукь факультетдиз акатна куьн. 71 лагьай йисуз гьаниз гьахьна зун, университетдиз, юридический факультет. Квез и Дагъустандиз къведалди лезги чӀал хъсан чизвачир, азербайжан, урус чӀал чизва. Гъавурда кьазвай, рахазвай тушир. Вучиз лагьайтӀа, кьуд пад къуншияр вири азербайжанар чун, аялар хьана. Азербайжанар тушир, гьабур лезгияр тир, азербайжан чӀал рахазва. Вири, куьчедал азербайжан чӀал рахазва, мектебдани, Гьа, гагь урусдални тӀимил рахазвай тир чун, основном азербайжан чӀалал рахазвай тир. Ахпа и муьжуьд лагьай синиф куьтягьна Советскийдиз атайла, Майрамди хуьруьн Советский хуьруьз. Ана зи халуяр, чӀехи пай мукьва-кьилияр гьана авайди я. Абурни халу, халудин сусар, абур муаллимар тир Советский школада. Гьана, гьаниз атайла, артух абур лезги тарсар гузвачир. Ви бахтунай хьиз. Муьжуьд лагьай синифдалди ам ийидай. Ахпа муьжуьд лагьайнихъ хьайи туш, ну, чир авуна гьана, виридахъ галаз лезгидалди. Сифте рахадамаз абур са тӀимил агьена тарсар ийидай, чуьлуь, чуьлуь. Заз ван хьана цуьн, ана, ишти институтда кӀелдай береда Шербет Рзакъулиева галаз, жи Дагъустандин халкьдин артист Шербет Рзакъулиева галаз таниш хьанвай. Абур Шербет тир, садни Имам. Ада жагъан язавай тир, ибуру кьведани кӀелзавай Махачкъаладин культпросветучилищеда. Гьана, Аллагьди рагьметрай, зи са дуст авай тир, духтур, агулиз, Мегьамед лугьуз. Гьа Мегьамеда чун танишар авурди я Шербетахъ галаз, Шербета Иманахъ галаз. Гьана ахпа зунни студент, гьабурни студентар, хъсан вахтар тир абурухъ галаз. Низам муаллим, цуьн и Бодин хуьр, Игъирар, исятда кас амачир хуьр я. Амач. Къурушрин патав. Абур куьчарнава ЦӀийи Къурушдиз. И Къуруш, ана яшамиш жезвай къурушвияр, хьанани Къурушдал, Низам муаллим? Хьайиди я, Вини Къурушдал. Вини Къурушдални хьайиди я. Ахпа Эгъириз фена? А? Эгъириз. Эгъириз фена. Вини Къурушдал муш хьана цуьн? Амма заз чиз, 93 тирни, 94 лагьай йисуз гьакӀ. И КцӀарин ижра гьакимвиле акъатайдалай кьулухъ. Акъатайдалай кьулухъ. Заз ван хьанваз хьи, дедин хуьре Ялцугъан хьанва цуьн. Ялцугъан хьанвайди я, Ялцугъиз фад-фад физвай тир. Ана, Ялцугъиз куьне рехъ чӀугвай ихтилатни авуртӀа жеда? Амма 78 лагьай йисуз рагьметлу буба, диде, садни къучу вах, чун атайди гьаниз, ана пӀир аваз, гьана зияратдал фида лагьана. Ахпа гьана заз акуна хьи, и рехъ, маса рехъ авачир, са жигъир тир гьана физвайди. Ахпа дедеди лагьана, бес вич гьар юкъуз Ахцегьиз мектебдиз физ къвезвай тир. Жигъирда. Жигъирда. Заз са жуьре аламат хьана, за чун гьана хтайла, са гьафте жи метӀердар хьайиди. И са сеферда хкаж хьанал. Де вуна и гьар юкъуз ам, аниз хкаждиз. Заман за а чӀавуз, за иниз рехъ чӀугвада чӀехи хьайила. Лагьана, лагьана, чан бала, лагьана. Инвай низ герек къвезвайди са кӀвални авач, авазни авач, Ялцугъа вири куьчарнавайди я советскийдиз. Ахпа акӀ хьана хьи, садни зун и КцӀара ижрада кӀвалахайла, рагьметлу зи, амма халади гада атана Владимир Керимов. Ана куьмек гана кӀанзава, за вуна ихьтин гаф лагьайди, за лагьана, за лагьайди. За башламишна гила куьмекда. Зани завай жедай куьмекар авуна. Специалист ракъурна, амма сапёр, ана гьарби седа, ана ракӀар хъиткина кӀанзавай тир, амуна кӀанзава. Садни техникадиз топливо затӀ, амида, жувавай алакьдай куьмекар авуна. Куьмекар авуна. Яни за чӀугуна лагьайтӀа, амма дуьз акъатзавач, сад, масад гузва. Куьне къвен кутуна? Анжах диде машиндиз тухвана куьне хуьруьз? Ахпа сентябрда зун кӀвалахалай акъатайла ахпа рехъ артух гьазур хьанвай. Акъатарна дидени Нивада аваз, жув за рулем, хкаж хьана, хьана рехъ. Жезва мурадрихъ агакьайла. Низам муаллим, куьн са пуд йис КцӀара жерагь гьакимдилай вилик судья кӀвалахна. Заз ван хьайиди я, куьн КцӀара судья хьайи девирда куьне лагьана, прокурорди ганвай иттигьамар са кьвед-пуд кьулухъ элкъуьрна лагьана. Садрани элкъуьрнавач чуьр лагьана прокурорди. Ва, кьвед-пуд ва, амма залай вилик Дашкесендай тир судья, 9 йисуз кӀвалахайди я. 9 йисан къене са кӀвалахни кьулухъ элкъуьрнавач чуьр. Истинтагдиз ракъурай чуьр, гьа. Атай-атай, ана атай, иттигьамнамеяр вири печать ягъиз печать ягъиз ракъуриз хьана. Ахпа за ийида лагьана ийизвачир, амма къанунди тӀалабдалди, са, где-то са ругуд вацран къене за чиз, са муьжуьд кӀвалах элкъуьрна. Кьулухъ элкъуьрна. Кьулухъ элкъуьрна. Амма са тӀимил еке сенсация хьана. Адаз хуш атай тушир, бес им вучиз вуна икӀ ийизвайди, зи кӀвалах чӀур лагьана, ам ви кӀвалах тушир, ам гьукуматдин кӀвалах я. Зани гьукуматдиз кӀвалахзава. Чун кьведни къанундиз табий я. Ваз ихтияр ава прокурор хьиз протест гудай. Це жуван протест, ам ракъур али мягькемеда килиграй кӀвалахдиз. Амма вири гьана тестикьарна хтай, шумуд протест ганатӀани вири. Ахпа республикада гьар чӀавуз рикӀел алама, пуд яни кьуд яни оправдательный приговор гана. Адакай кьвед КцӀарин тир. Вот. Ихьтин. Низам муаллим, куьн КцӀарин ижра гьаким хьанва вирин-вири 9 вацра или 10 вацра? Муьжуьд вацра. Муьжуьд вацра. Муьжуьд, 9 лагьай. Аку Муслим Муртазаевалай ахпа инихъ гьикьван ижра гьаким, виридалай тӀимил ижра гьаким хьана куьн. Вучиз? Муьжуьд вацран къене вад сеферда республикада гьакимият дегиш хьана. Куьн тайинарнавайди Муталибова. Муталибова. Мартин вацра ам акъатна, акъудна ам, и халкь жебгьади ам авуна. Ахпа хьана Якуб Мамедов исполняющий, ам Али мягькемеда, Милли Межлисдин. Ахпа сад Муталибов мад хтун хьун эхир. Ахпа майдиз кьве къан вахтунда Муталибов хтана. Мад хтана. Им уже пуд лагьайди хьана. Ахпа хьана Иса Къамбер. Им кьуд. Им кьуд. Иса Къамбер, ахпани Элчибей. Вад. Вад. Вад гьакимдихъ галаз кӀвалахна куьне. Гьар атайда, атайдани амда им акъудна кӀанзавач лагьайтӀа, ина физвай тир бязи абур. Ва ада икӀ авуна, ада акӀ авуна, гьакӀ просто бегьтанар вегьез. Садра за адаз лагьайди, Пенам Гьуьсейн, сад гьакӀ тесадуф анал президент аппаратдин вилик, заз акуна ина фейи жебгьачийрин группа, ам Бала Куцардай сад авай тир, сад Шакир Мамедов, абур. Куьрелди ибур акуна, заз анва абуру лагьана, абур зун хъсан чизвай тир, охранади. Лагьана, Низам муаллим, зани шикаят эгер лагьана. Зун хкаж хьана, адаз лагьана за, Пенам Гьуьсейнова. Ибур кьабулзаватӀа, зунни гьабурухъ галаз кьабулзава. Акван ибур зи чинал гурай вуч лугьуз кӀанзаватӀа. Ада ваъ, за ваъ лугьумир, куьн демократиядикай рахазва. Гьазур зунни инал лугьурай ма, белки гьакъикъатдани за авур са къеретар ава, са вуч ятӀа, вуч авурватӀа. ГьакӀ Из пустого порожнего ава, са шейни авач. Даже гьа месэла гъана, ибуру лагьана, Худатин чилер, амма ам хьанва. Абур КцӀарин чилер тир, ганва Хачмазиз. Ам 60 лагьай йисара хьанвай кӀвалахар я ман. Или им анда пенал чен лугьуда, ам мус хьайиди? 53 лагьай йисуз, имус, а чӀавуз, лагьана бес а чӀавуз Низам Сулейманов кӀвалахзавай тир лагьана. Аман са тӀимил гьам тир. Гьеральда, гьакӀа абуриз, ахпа чун гъана яб гайила, гьа Якьуб Мегьамедов хьуй, гьа Иса Къамбар хьуй, гьабуру аквазва хьи, са арада са шейни авач, чпин гаф кьулухъ ахцазвай тир. Ну, вад сефер хьанатӀани, кьуд республикадин чӀехидахъ галаз чна кӀвалахнава. КӀвалахнава. Ни галаз рагьат тир кӀвалахиз? Адахъ, валлагь, регьят заз ахьтин четинвал авачир. Дуьз лагьайтӀа, гьа девир вич къалабулух девир тир. Четин девир тир. Четин девир тир. За лугьун хьи, абурун за галаз са къаст заз хьайи туш. За амай туш. Ну, дуьз лагьайтӀа, а сад лагьай йисар а сифте башламиш хьайила, зи гафар хъсан гьалда кьабулзавай тир, яни за гузвай теклифар. Абур Аяз Муталиб. Гьада девирда гзаф а вичини теклифар гайиди. Сад лагьай сеферда заз ван атайди гьада сивяй ва мета, национальный культурный автономия лугьуда. Муталибов. Муталибов. Адаз вири и бөлгеяр маса халкьар ийизва. Гьана национальный культурный автономия яратмиш хьиз кӀанзавай тир. Им уже даже гьазурнавай анда проект, указ. Ахпа садни районный административный делениедилай галужиз кӀанзавай тир ада областной, вилаят. Низам муаллим, чавай и муьжуьд вацран къене КцӀар районда ижра гьаким тирвиляй вуч ийиз хьана? Валлагь, ийиз хьайибур хьайиди я, рехъни чӀугурди я, муькъверни амурди я, а муьжуьд вацран гьар гьафтедани митингар ава. Гьар гьафтеда митинг авачиз ракӀалама. Ахпа и чи КцӀарин зиялийрин тешеббусдал абуру, Аллагь абуруз куьмек гуй, Садакъат Керимова тир, и ама Видади муаллим, ибуру амуна Лезги девлет драмтеатр а чӀавуз арадиз гъана. Арадиз гъана, распоряжение гана. КцӀара Лезги девлет драмтеатр чи девирдиз атана. Не, абурун куьмекдалди, чи зиялийрин, абурун куьмекдалди, разон тедбирни кечирмишна чна, абур атана иштирак авурди. РакӀал алама, амма вичи Павел Билбилов вич атанвай тир, вич сад лагьай, Эзоп эцигнавай тир. Ва а чӀавуз зун авачир. Гьаниз заз ша лагьай туш. Яратмиш авуна. Ахпа са шейни заз чида хьи, цу девирда сад лагьай сефер яз ва эхиримжи сефер яз Лезги Няметан 60 йисан юбилейдин мярекат хьана чӀехи. Гьамани и жи зиялийрин тешеббусдал авурди я. Атана, а цвелай кьулухъ пара зиялийри, пара тешеббусар къалурнава, ахьтин мярекатар мад хьанвач. За завай жезвайди авуна. Низам муаллим, вуч ийиз хьанач цавай? Вуч ийиз хьанач, вот гьабур. Сифтени-сифте зи рикӀел алай, садрани рикӀяй акъатзавай туш. А месэлаяр къени актуал я. Заз и гьарби гьисса шегьерда акъудиз кӀанзавай тир къерехдик. Аяз Муталибов вахтунда раханвай тир ам. Разивални авай. А 25-й патал гьана. Чилел са буш чилел. Райондин адалди, бюджетдин куьмекдалди. Куьмекдалди чна ана чна эцигна кӀанзавай тир. Казармаяр. Казармаяр, ртар гьярбийриз гьана. Ахпа инални ийиз кӀанзавай тир оздоровительный комплекс. Шегьердин юкьва. Шегьердин юкьва. Больница, и детская больница, и роддом, ахпа са реабилитационный центр, гьахьтин реабилитация ийидай гьахьтин амани. Садни патавалда пионерлагерь ава. Гьамани им кьвед лагьай завай тахьай кӀвалах. Амма заз гьана интернат эцигиз кӀанзавай тир гьадан чкадал. Ана бассейн затӀни ава, ана са интернатдани спортивный уклон. Им тек са КцӀариз талукь ваъ, им вири республикадиз талукь жедай ахьтин спортивный уклона интернат. Вучиз лагьайтӀа им чаз виридаз аквазва, шегьердин аяларни и хуьрера, дагъда авай аялрин арада феркь ава. И физики жигьетдай хуьруьн, дагъдин аялар ам викӀегь я. ВикӀегь я. Яни фикирда авай тир хьи, ана тренерри чпи фена, хкяна, ана садни аялар тарсуникай хкат тавурай чпин. Тарсарни кӀелрай, спортдал машгъул хьурай. Спортдал машгъул хьурай. А кьве месэла кьведни къе актуальный. КӀанзавайди инициатива. Ва разивал къачуна кӀанзава авуна. Яни ина ахпа жепечийрин девирда за а месэла эцигайла, бес урусар авайла вучиз чукӀзавачир, гила милли орду атанва лугьуз квез. Ихьтин герек тушир ихтилатар. Яни вуч феркь ава, заз гьа урусар авай бередани акъудиз кӀанзавай тир ман. Шегьердин юкьва военный часть, дуьз туш ман. Абуруз чпизни, абур ученийриз физвайди я, вучизвайди я, гьанал хъсан. Чуьллерни ава, чилни пара ава. Идалайни 100 сеферда хъсан са, амма шараитни жеда. Шараитни жеда. Низам муаллим, чун исятда КцӀара аквазва сада, чна чи гунуг КцӀара ийизва. Цуьнни КцӀариз Гуьйчайдай атанва. Завай хьайитӀа, цуьн Камран Мамедован тӀварунихъ галай турнирдиз мугьманвилиз атанва. Камран Мамедов чи республикадин хкягъай рухвайрикай сад я, чи дамах. Тек са кцӀарвийрин, лезгийрин ваъ, вири республикадин. За чиз чуьз акунни авунва, виринай атанва, Бакуда, ана, яни феркь авач, гьи миллет я, вуч я, виридахъ галаз стха хьиз, виридахъ галаз акахьна ахьтин. Амма зи буржи тир, ана, заз Москвада зун яшамишдай береда, гьамиша чун санал хьанвайди я гьа Камранахъ галаз. Ахпа муькуь. Заз Москвада еке къуьн кутунвайди я чи кцӀарвийри. За акӀ гьиссзавай тир хьи, зун Москвада авач, зун КцӀара. КцӀара. Аллагь виридаз куьмек гуй, виридаз баркалла лугьузва ина. Абуру эсил са межлисни зун галачиз фидай тушир. Вот, мехъерар тир, гьана маса тедбирар тир. Вот. Гьабуру къуьн кутурвиляй ахьтин, абурни тухудай чна Яран суварар, абур. За гьадан патакай хабар кьаз кӀанзава, Низам муаллим. Цуьн ижра гьакимвиляй акъатайдалай кьулухъ Урусатдиз фена, Москвада уьмуьр гьалнава, гьакӀни цуьн лезгийрин федерал культур автономиядин вице-президент хьанва. Гьанал квевай вуч ийиз хьанва, вуч ийиз хьанач? Валлагь, дуьз лагьайтӀа, ийиз хьанва лагьайла, тӀимил шейэр ийиз хьана. Вучиз лагьайтӀа, къанунда къалурнавай, гьадан уставда къалурнавай, программада къалурнавай а месэлаяр, я гьа чӀавуз зун за кӀвалахдай береда, я исятдани абуруз, абур кьилиз акъудиз хьанвай туш. Тавур кӀвалахар гзаф ава. Эгер гьабур авуртӀа, амма жеда хъсан. Килиг, гьа автономиядин завай хьайитӀа, а чӀавуз чна назарда кьунвай тир вичин филиалар по всей России, вири Урусатда. Лезгияр яшамиш жезвай чкада. Регионра. Регионра. Адалай гъейри, еке чи лезги библиотека авуна кӀанзавай тир, амма авазва программада. Ахпа мектебар, лезги чӀалан. Воскресный мектебар лугьуда, гьабурни лап тек са аялар ва, яни хизан галаз, атана гьанал са ихьтин тарсар хьиз, курсар хьиз абур назарда кьунвай тир. Ахпа федерация, спортивный федерация. И ФЛНК-дин вичин спортивный федерация яратмиш я. Гьам назарда. Низам муаллим, и куьне лагьай кьван проблемаяр ава исятда. Гьа проблемаяр гьакӀ авайвал калка авуна Азербайжандизни гъиз жезва. Гьа мектебдин проблема Азербайжандани ава. Гьа, месела, чун гьаддин мектебар, кӀелиз чир хъийинар Азербайжандани ава. Гьабур ктабханадин суьгьбет, месела, чун проблема гьа Азербайжандани ава. Гьам ина гила Самур жемият ава. Самур жемиятдикай рахазва. Самур жемиятдини, абурани тӀимил кӀвалахар ийизвач, но эсас гьа куьне лагьай гьа месэлайриз ам чидач, гьанани ийиз хьайи туш, инани ийиз хьайи туш. Гьамани бедбахтвал анжи кьве патаз пайна, я анихъай туш, я инихъай туш. Абур акӀ хьайила, гьани Россиядин чӀехибурни, Азербайжандин чӀехибур са арадиз атана кӀанзава хьи, ибуруз гьана тахьай тавур кӀвалахар инани ийизвач. Ина тавур кӀвалахар гьанани ийизвач. Амма завай хьайитӀа, яни са сиясатдик куьнуькни акат тавуна, а чилерин, муькуьбурун месэлаяр, ай чаз Лезгистан яратмишиз кӀанзава, вучзава. Ам чурчун тавунвай ихтилатар арадиз вегьин тавуна, жуван гьа чӀал хвена кӀанзава, культура хвена кӀанзава. Авазва национальный культурный автономия. Инани Самур ава ман. Гьабур разивилиз атана, гьа функцияр кьведани, эйни функцияр гьанани авуна кӀанзава, инани авуна кӀанзава. Амма разивал хьана кӀанда. Разивални къачун патахъай за чир чкада ихьтин са тешеббус группа хьана кӀанда, авуна кӀанда. И амиди акъвазнавай къванцин кӀаник яд фидай туш. Вот. АкӀ адалди ва жуван фикир лагьана, тешеббусар авуна кӀанзава. Ина я милли месэла авай туш, ина я сияси месэла авай туш. Им жи тарих чна берпа авуна кӀанзава. Жи тарих гъилера ава. Са пай Ватиканда, са пай Эчмедзинда, са пай Урусатда чпиз кӀандайвал кхьизва, Азербайжанда чпиз кӀандайвал кхьизва. Чавай жи тарих кхьена арадиз акъудиз жезвач. Жи меденият, жи адетар. Ни кьван чна гьа Яран сувар. Яран суварни Навруз байрам, ибур са чӀалар туш. Навруз байрам чугъана хьайиди я, Яран суварни ниф девирдилай ава жи эски суварар. Низам муаллим, Яран суварар ийимир лугьузвайбур вежи арада исятда пара-пара. Ништа, валлагь, абуру гьи мекьседдал лугьузватӀа заз чизвач. А мекьседдал хьи, и сувар лугьузва тек Аллагьлугъдиз зид я лугьузва. Жи, и сувар лугьуз чаз мусурман девирдилай эвел атанвай сувар я лугьузва. Я, я. Мусурман девирди, мусурманри кьабулзавай тек кьве сувар я. Чаз сифте гъуцар хьайиди я, ахпа чун христианар хьайиди я. Ну, ша чна гила гьа адалди исятда инани, Россиядани, а эски памятникар алудиз, цӀийибур эцигиз, ам ийиз, имани а памятник туш кьван. Им жи тарих. Им жи тарихдин суварар, суварар. Амма диндиз са патани ам аид туш. Я чи диндиз ада зиян гузвач. Я зиян гузвач, я аидни туш. Яран сувар кечирмишна, ана вуч лугьузва? Аллагь авач лугьузва? Пайгъамбар авач лугьузва? А къандурни, ада пагьливанни акъатна, адал вуч тир, симинал, амма гьана вуч я, виридаз аялриз кеф гуз. РикӀ шадарзава. ЦӀаяр, цӀаяр гуз, Навруз байрамдал цӀаяр ийизва. Гьар кьуд лагьай кӀус гьафтедин и чаршанба ахшам лугьуз, гьанани ийизва. И жи адетни я. Чна цӀаяр ийизва. И цӀаяр авуналди, и гум, ада, астагъфируллагь, Аллагьдиз, пайгъамбардиз физва. Низам муаллим, и мукьварал Самурдин са ижлас хьана, гьанал чна месэла музакира авуна хьи, бес Самурдин чкайрал, районра район тешкилатар авуна кӀанзава лагьана. Жи сада Имран муаллимди лагьана хьи, вич КцӀар марагълу хьана лагьана, са кьвед-пуд касдиз вичи муражиатна лагьана хьи, бес ша чна район тешкилат яратмишин ман КцӀара. Гила сад лагьай суал вуч я чизва, гьикьван мааш гузвайди? Яни ижтимаи тешкилатда мааш алай туш, девлетдин патай чаз са куьмекни авач, девлетди чаз гузвайди, авунвайди са регистрация. Амма вири чна жува ийизва. За квез лугьун ман, агьа. Са чӀав авайди Али Мусаеван девирда, чаз район тешкилатар авайди Хачмаза, КцӀара, Къубада, Къебеледа, Гуьйчайда, Агъдашда, са хейлин районар авайди, са 10 районда авайди. Гила абур садни амач. За чирвал а суал гузвайбур вуч я, абуруз кӀвалах ийиз кӀан тийидайбур. И кӀвалахдин вахтунда физ тежедай инсанар я. Я абуруз а марагълуни туш а кӀвалах. Ибуруз марагълу я са кӀвалахдин чка. КӀвалах чка авач, кӀвалах масана. И национальный культурный автономия Москвада яратмиш хьайи береда, дуьз лагьайтӀа, Госдумада коммунистри куьмек гана, Чистый прудудал ана са, ам авуна, са этаж чаз гана, а чӀавуз. Ацукьдай чка гана. Ацукьдай чка гана. Гьавай. Гьавай, сифте гьавай тир, ахпа аренда гьахъ. Да, да. Аренда гьахъни гьакӀ ам, символически. Ну, ана гила катиб хьана кӀанзава. уборщица хьана кӀанзавани, амида. Ахпа и техника, компьютер, газета акъудзавай тир чна. Гьанал. Бес ибур иниз штат кӀанзава. Садазни, тек са абур кятиб язавай тир. Абуруз чна жуван жибиндай гузвай тир. Гьажи. Ахпа гила чидач абур пул гузвани, абуруз гузвач. Чун гьакӀ на энтузиазме башламишайди. Инани гьакӀ хьана кӀанзава. Инани гьакӀ я, мани заман, икӀ чизва, вирини гьа энтузиазм. Ина куьне ийизвай, и Алам ТВ-ди ийизвай кӀвалахар. Квез патай са куьмек авани? Гьа чи жуван патай, жуван дустарин патай. Яни са ам авач ман. И ви тешеббусдалди, ви энтузиазмдалди кьилиз акъудзавани кӀвалах. Вун лезги хьана, а суал гузвайбур, абур лезгияр туш. Заман, къенин юкъуз жи чӀал ЮНЕСКО-ди квахьна физвай чӀаларин цӀиргъина кутунва. Лугьузва хьи, 50 йисалай жи чӀал амукь тавунин ихтимал авазва. 7000 йис идалай вилик арадиз атанвай, 7000-сиз арабрин хурука, фарсарин хурука, туьркверин хурука, монголрин хурука, урусрин хурука хвенвай чна жи чӀал. Гила и 50 йисан къене амачиз акъудун дуьз яни? РикӀ тардай кьиле тир ман. Ам дуьз туш. Не, килиг, Къубадин къыргъиз хуьре. Вач, килиг, къыргъиз чӀалал рахадайбур ава. Ва са халкь батмиш хьанва лагьай чӀал. Хуналух. Хуналухдик гена рахазвайбур амазма. Ама, но. Ана авазва. Да. Чун икӀ фейитӀа, жи амани гьакӀ жеда. Урус лагьайтӀа за, эгьне за квез лагьайди я, и не Гуьйчайдин къене. Къан зун. Зун Дагъустандиз феначиртӀа, пис, хъсан, къе хьиз завай рахаз жедачир. Гуьйчайда 80%, ана авайбурун, даже 90% лезгидалди, тӀвар лезги я, рахазмач. Рахазмач. Лугьузва хьи, зун буба лезги. Бубани лезги я, дидени вад аял лагьана ман чна, хизанда чаз авайди. И чӀехи вахан юлдаш, я зун Аллагьди рагьметрай, ам азербайжанлу тир. И гъвечӀи вахан амани юлдаш азербайжанлу. Зи юлдашни азербайжанлу. Но и рагьметдиз фейи ваханни, и стхадин кьведанни юлдашни лезги я, чебни лезгияр я. Абуру аялар садни лезгидалди рахазвач. Чинизвач. Бубани лезги, дидени лезги, лезги чӀал чизвач. Им зи масадбурукай рахазвач. Жуван хьанвай. И тахсир нел лагьана, Низам муаллим? Тахсир ча. Гьар са лезгида. Сад лагьайди, им, яни миллетчиликдилай къерехдик жедай месэла за зи тешеббус. Чна айибарна кӀанзава. Айибарна кӀанзава. Маса, урус хьуй, азербайжанлу хьуй, туьрк хьуй, араб хьуй, вуж кӀантӀа хьуй, маса миллетдикай свас гъин, а хизан айибарна кӀанзава. Андавай и халкьдин арада акъат тийида ахьтин ам атмосфера я. Вучиз лагьайтӀа, дидед чӀал лугьузва чна. А дидедиз эгена гьа лезги чӀал вичиз чиз, Аял, кӀвале аялдин тербиядал буба машгъул жезвай туш хьи, буба фена вичин фан чугъана физвайди я. КӀвале адахъ, абурухъ галаз рахазвайди, абур тербия ийизвай диде я. А дидени лезги туширна, эхир атана гьа и йикъа. Пара ихьтин марагъдин фактарни заман. Жибур лезги масадаз гъуьлуьз фейитӀа, маса миллетдиз, мад чун квахьзава. Маса миллет чна гъайитӀа, мад чун квахьзава. За квез са, ама, зун КцӀариз судьявилиз Им жи миллетдин зайифвал яни тахьайтӀа, пара культура ина, ам зайифвал лугьуз жедач завай. Чаз кӀанивал ийиз кӀанзава. За исятда мисал гъин лугьуз. Иниз а чӀавуз судьяяр хкязавай тир ман, яни тӀвар гьакӀ тир. Зи вилик а чӀавуз кьве район тирна. Ленкаран, Кусар. Лагьана за Кусар. РикӀяй Кусар вучиз лагьана за, зи аялриз лезги чӀал чир жеда. Аялар вучиз тир ман, рушар, гьеле Али бала авачир. Атана и жилдомар лугьузва ина, вот, гьана яшамиш жезвай тир чун. Сифте атайла килигайтӀа, и гьаятда авайбур, аялар вири лезгидалди рахазва. Са гьафтедилай заз аквада хьи, вири азербайжан, и кьве рушаз килигна, вири азербайжан чӀалара башламишна рахаз. Я абуруз чир хьайи туш. Им, яни факт я ман. Яни анихъ галайдаз чна гьамиша гъил яргъи авунвайди я, ам жи ивидик галайди я. Гьандаз мегьманар чалай хъсанни кьабулзавайди. Гьамани ам ийизвайди чна хьи, адаз хуш тур. Вичин чӀалал рахада чун, адаз хуш тур. Адан рикӀ секин хьуй, шад хьуй. Зун адан чӀалал рахазва. А жуван чӀал квахьзава. Авуна кӀанзава кӀвалахар гзаф ава. Сифтени-сифте зун, естественно, и за кьабул тийидай са месэла ава лезгийрин вацӀун а патани и патан. Чун, я, им жи республика я, Азербайжан. Амани гьабурун республика я. Ну, хьуй, чун кьве патал пай хьанватӀани, чаз са чӀал хьана кӀанда, са эдеби чӀал хьана кӀанда. Заз аквазва Фейсбукрани, гьанрани, абуру чаз гъуьнт гузва, чна гьабуруз гъуьнт гузва. Куьн дуьз туш, чна, ну, абуру урус гафар кутаз рахазва, чун и пата азербайжан, туьрк чӀалар, араб чӀалар, абур кутаз рахазвайди. Ну, ина са, не, англичанриз са чӀал я ман, эдебият чӀал. Ну, диалектар гьикьван. Америкадин абур английский сад я, Англияда авай английский масад я. Гьиндистанда авайди. Гьиндистанда авайди масад я, Канадада авайди масад я. Ана французар, абурни акъатна. Вот. Майишатда буту гьич яргъал ципидач. И къацан чна Къебеладин лезгини, ам гьикӀ рахазва, КцӀаринди гьикӀ рахазва, анихъ галай гьа КцӀара къене хуьрер Гьиле авайбуру вуч лугьузва, ани Эчехуьрда авайбуру, абур гьикӀ рахазва. Гьарда им, ам я ма, им и чӀалал вири буту рахурай. Ну, и адаз са чӀал хьана кӀанда, эдеби чӀал, ам кьабулна кӀанзава и патани, а патани. Низам муаллим, чун, ша чун хквен мад и патал. А патаз чавай гьеле таъсир жезвач, и патаз чна жи чӀал хуьн патакай къе сад лагьай нубатда вуч авун кӀанзава? Жи чӀал востребованный хьана кӀанзава. Амма ахьтин, амма кӀвалах тухвана кӀанзава хьи, гъвечӀи аялдилай башламишна чӀехибуралди дамах авуна кӀанзава хьи, заз зи чӀал чизва. Ни авуна кӀанзава гьа кӀвалах? Ам чна авуна кӀанзава. Чна ни? Ижтимаи тешкилатри гьабур. Им са девлетни ирва. Са ижтимаи тешкилат я чаз авайди, Самур. Гьадахъ галаз ацукьна, меслят авуна, не лугьузвачни чна гьар са районда тешкилат яратмишин. Гьар са районда. Виридалай пара лезгияр, КцӀар районда. Лап гьич гьар са районда тешкилат яратмиш тавурай. Гьар са уьзви а Самур жемиятдин. Авач, вири 50 уьзви авайди. Хьуй ма, тек са КцӀарай тахьурай ани уьзвияр. Анани хьурай, Гуьйчейдани хьурай, Кьебеледани хьурай. Гьабуру маса кӀан гьикӀ? КӀанзавач хьи. А? КӀанзавач. Низ кӀанзавач? Уьзви жез кӀанзавач садазни. 50 уьзви гужунал чна жагъурнава, гьамани 50 уьзви аваз. Гуьйчейда за квез ракъурда, Гуьйчей, Кьебела, Исмаилли, гьабур за тешкил. И район тешкилатар хиве кьадай ксар жедани гьана? Жеда, вучиз жедач. Виридаз са тӀимил кичӀезва и пулунин месэла авач. КичӀезва са двалист я лугьуз. А, са двалист я, миллетчи я, са дамгъа, сигнал гьадакай. Гьама сифтени-сифте гьа Самурдин чӀехибурун гуьруьш хьана кӀанда адлия назирликда, ахпа. ГьикӀ фикирзава, Низам муаллим, а Самурдин чӀехибуруз кичӀезвачни? Ава. Ава. Абур Али Мусаев туш кьван. Аллагьди рагьметрай вичиз. Али Мусаева авур кьван кӀвалах зал гьалтзавач, адакай, адаз гьасятнавай са аман авач. За тӀалабда, зи фикирда, за тӀалабда и Алам ТВ-да гьада са хъсан ам чи, Зун Али Мусаева галаз гьамиша мухалифатда хьанвайди я. Та хьи ама аватӀа прямой эфирда гуьруьш хьана. Прямой эфирдиз гана лезги ижтимаиятдин президентдихъ галаз гуьруьш хьана. Гьала гьада чыхыш авурдалай кьулухъ за лагьана хьи, зун фидалай за Али Мусаев патав уьзуьр къахчуз. Мад заз Али Мусаев гьанлай кьулухъ ахкун хъувунач. Зун адахъ галаз хьайиди я, Аяз Муталибован приёмдани хьайиди я Али Мусаевахъ галаз. Ахпа за чиз, Элчибеян ана, Иса Къамбар ана Милли Межлисда авайла гьанани Али Мусаевахъ галаз фейиди я. Ада вехъидиказ эцигзавай тир а месэла. Са ама ишни чётко чи адалди, яни, икӀ хьана кӀанзава. Ада гаф акӀ лугьузва хьи, адабурувай отказ тежеда. Зун журнал амачизвай тир. Ада кӀвалахар пара авурди я. РикӀни кузвай тир. Ада. Ну, гьадавайни пара шейэр ийиз хьанач. Гьадавай гьа вичиз ганвай бина хуьз хьанач. Бина къахчуна, къахчуна. Бина анда Гьидаят Оружева а вахтунда амана. Хъуьхуьниш а бина. Бина къачухьуниш. Гъиле авай газет хъуьхуьниш адавай. Самур газет хъуьхуьниш адавай. Вучиз лагьайтӀа, къене пайни чун. Къене, гьа, Самурдин, абур са пай хьана, ЛДП хьана. ЛДП хьана, са пай ахпа Милли Бирлик хьана. Гьа, Милли Бирлик хьана, ЛДП. ЛДП-дин ахпа ма тӀвардик шарна. Вот. Гьанлай башламишна. Гьа, гьа, Ариф Пашаев, инда национал зиркӀел муманда тухузвай деструктивный кӀвалах хьана. И Самурда. Зун эхир Самурдин уьзвийрикай сад тир. Зун Самурдин уьзви тир. Тир, ижласар. Вични зун Самурдин тясисчи хьана. Совет гьукумат гьеле амай тир, 90 лагьай йисуз. И Совет гьукумат гьеле амаз, Совет гьукуматдин Министерство культурыдин нездинда туькӀуьрна Меденият фонду, Меденият фондунин директор тир академик Бекир Небиев. Академик Бекир Небиев атана, аниз вуч тир, Баку девлет университетдин 370 лагьай нумрадин аудиторияда чаз Самурда тясис конференс авуна, гьада вичи кӀвалахзавай Илимар академиядин эдебият институтда, гьа институтда кӀвалахзавай чи Кичибег Мусаева. Гьа Кичибег Мусаев гъана эцигна чаз Самурдин седр. Ахпа са шумуд, са кьве йисалай кьулухъ Самурдин седр эцигна Али Мусаев гъана. Я, гьа, Али Мусаева са вичин программа кьилиз акъуд хьанач, ада элементар гьа газет хуьн хьанач. Акъуд хьанач, адал зун рази туш. Али Мусаев, акъудиз тунач. Кичибег Мусаеван хьанач, ада цугъанал ахпа шаир муаллим хьана, Аллагьди рагьметрай адаз, са чӀехи са министр хьана инсан тир. Гьадавай пара шиир ийиз хьанач. Гьада цугъана Мурадагъа Мурадагъаев хьана, ада гьич са шейни авунач. Гилани Имран муаллим я, гьадавай пара шиир ийиз жезвач. Амма Къажгъандай бугъа акъатрай лугьуз эцигнавайбур я абур. Къенин Самур тешкилат гьам я. Къажгъандавай бугъ акъатрай, къапах хкажна, герен-герен. Низам накьанадин гьам тир ма. А? Накьанадин гьам тир. Тирни? Гьа, гьадалай вилик галаз. Зун гьа Самур хьи сад лагьай къаллагьни къене ава ма. За лугьузва ма. Гьам тир. Самурдин вичин программадин кӀвалах тухун, ина, ам има, ревность лугьун чна лезгийриз, лезги тешкилатриз. Гьахьтин ам авайди, муьгьуьт авайди къенин. Низам, хейлин ихтилатарни чна, жи гунугриз куьне тамашзавайди я. Тамашзавайди квез чир жен лазим я хьи, чна эхирда за суал тагана, ви рикӀик кумаз затӀ-матӀ лугьуз ихтияр гузва квез. Зи рикӀик гьамиша авай са ам авайди. Садрани кӀвач кьулухъ чӀугвамир. Са куьнкай, са куьнин килиг тавуна, чаз ихтияр авач ам ийидай. Чун гьи рекьел кӀантӀа чалишмиш хьана, вилик фена кӀанда хьи, чи и лезгийрин пара хъсан гаф авайди, эхир пуч хьайи лугьуз. И жи эхир пуч тахьун паталди гьар са лезгиди вичивай алакьдай вуч аватӀа авур. Гьарда вичивай алакьдай. Гьарда вичивай. Чан сагърай, Низам муаллим. Эхирда квез ихтияр ава са суални заз гуда, эгер квез кӀан хьайитӀа. Са суал за, зун адаз гьазур хьанвай тушир, суал гуда лагьана. Вот. Квез вучиз, яни са, и къуьн кутазвайбур тӀимил я? Вот и месэлада им чаз исятда авайди гьам патани, и патани лагьайтӀа, лезгийриз авай Са Алам ТВ. Идаз вирида гъил яргъуна са чувай жедай куьмек гана кӀанда. Вучиз ийизвач? Вучиз ийизвач? Заз чизва, Низам муаллим, вучиз къвен кутазвачтӀа. Завай авайвал лугьуз жезвач. Авайвал лагьайтӀа, пачагьдикай кичӀезва, тапарарна лугьуз жезвач. Тапарарна лагьайтӀа, Аллагьдикай кичӀезва. ГьакӀ ина вахт атайла жаваб гуда ман. Вахт атайла жаваб гана кӀанзава. И позитив нотадал за къенин гунуг акьалтӀариз кӀанзава. Заз кӀанда хьи, гьа вахт са тӀимил кьван фад атурай. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чун сагъ, чун саламат. Сагърай. Сагърай, Низам муаллим. Сагърай.